Hello guys, welcome back to YouTube channel in Muhammad Abdul Mufid. Hari ini saya mempunyai mini mesin jahitnya kecil. Sekarang saya mau jahit kerudung saya karena kerudung saya itu agak longgar. Nah, di sini ya. Pertama kita buka dulu. Oke, ada ini. Ini untuk nanti yang diinjak-injak. Ya, yang ini. Ini. Nanti ini tuh diinjak di bawah, jadi ini ditaruh di lantai. Terus nanti ini diinjak kalau udah mau dijahit. Oke guys, kita taruh dulu ya. Terus yang kedua ada casnya nih guys. Ini bukan cas itu ya guys. Oke guys, maaf ya ada orang bersin. Jadi sebenarnya sampai mana sih tadi? Oh ya. Jadi ini itu bukan cas sih, tapi ini itu untuk penggantinya baterai ya. Ini penggantinya baterai. Jadi kita taruhin dulu ya. Yang kedua, kita keluarin aja dulu ya mesinnya. Wow. Kita harus hati-hati nih guys. Sorry. Ada ini juga. Ini itu untuk roll. It's for wall. Ini untuk apa sih? Untuk putar. Ini untuk kayak misalkan kita beli benang, nanti ditaruh di sini nih, terus ditaruh di bagian dari penjahitan ini ya. Ini ada sebagian yang udah ada jahitnya. Sekarang adalah mesin jahitnya, tapi kalian harus berhati-hati kalau ingin memakai ini, karena di bagian sini ada jarum. Kalau kalian kena ini bisa jempol atau jari-jari kalian yang di tangan bisa lubang di bagian tengahnya. Jadi sekarang kita naikin ininya dulu kan. Kita kasih on dulu ya. Nggak ada baterainya. Oh iya, kita belum cas ya. Sorry. Jadi kita cas dulu ya. Ini kita perlu kabel panjang. Tunggu ya, kita cari kabel panjangnya dulu. Oke, kabel panjangnya udah ketemu. Coba liatin dulu. Ini dia sudah ada nih. Oke, kita langsung colok di sini ya. Oke, sudah kayak gitu, langsung kita itu ya, naikin. Terus ininya kita kasih kayak gimana sih? Ini bagus nih. Ini ya. Oh, kita lepas dulu ya apanya deh. Dilepas dulu guys. Yang bagus guys. Di sini sudah ada kayak penggaris ya untuk ukur kain supaya nanti bisa
Terus kita naikin ini. Oke guys. Oke, setelah itu kita langsung pasang. Ke sana ya? Lihat dulu. Ini udah ke, Putar dulu. kita putar dulu ya. Sampai naik dia. Oh iya, setelah kita naikin ini, kita putar ininya sampai dia naik ya. Tuh jarumnya, lihat ya jarumnya tuh, tuh yang bergerak itu jarumnya. Iya. Nih, ini itu yang jarumnya. Jadi harus hati-hati ya guys. Oke, kita mulai. Tunggu ya. Iya. Kita juga harus berhati-hati. Nah, Tunggu guys. Nah, oke. Oh ya, kita lupa juga. Kita juga lupa dengan ininya. Terus gerakannya ke sana ke sini. ke sana. Hmm. Terus Tunggu. tunggu. Sana. Kita singkirin dulu ya biar dipasang dulu. Nah, ininya itu akan dipasang di bagian, tunggu deh, di bagian, Yes. tunggu, di bagian belakang sini. Mana sih? Belakang Ini sini. guys di mana sini guys? Bagian belakang di atas sini ya. Ini kita masukin di bagian atas. Gini. Nih ya. Terus yang besar ini kita taruh di bawahnya. Ini. Belum nyala. Tunggu deh. Tadi nyala ya. Diam. Ini udah di off atau on? Ini off. Kalau ke oke, ini lagi di apa namanya? Lagi diperbaiki. Sorry. Oke. Ini lagi dipasang. Kita harus berhati-hati ya. Oke guys. On. Kita kasih on. Kebalik. Tunggu ya guys. Mana sih kaki-kakinya? Gunting Kita guys. gunting dulu ya. Gunting guys. Tunggu ya, gunting. Ambil gunting Ini ya. kita cek. Iya bisa. Tunggu ya, kita ambil gunting dulu. Oke, sudah. Lagi diperbaikin ya. Mana sih kaki-kakinya? Ini pantasan tadi nyala sendiri karena ketindis ya. Tuh. Ketindis tadi. Ketindis.
Kalau ketindis kita naikin lagi. Wah. Jangan. Kayak kita udah mau mulai nih. Soalnya tadi barusan. Iya. Oke, kita langsung tindis ya. Belum di on. Mana? Ini. L itu apa? Loh, Nggak mau. nggak mau? Kenapa? Apa tadi tuh? Ya. Oke. Lepas guys. Oh, Guys, lepas. guys. Tapi tadi udah berhasil dikit. Yeay. Ini udah kejahit sedikit. Sudah pasti segitu. Belum. Ini mau diperbaikin lagi ya. Sepertinya kita butuh tempat yang agak luas, tapi nggak bisa. Ini gabusnya yang tadi. Ini yang jelek potong. Nah. Ini kain yang jelek dipotong ya, ini yang saya pegang. Kalau kainnya udah nggak bagus, tuh bisa langsung di-cut sedikit ya. Benang bukan kain. Ya, Guys, benang ini maksudnya. masukkan guys. Kita masuk. Masukkan guys, nggak lihat. Matikan dulu itu. Oh, ini. Tunggu ya guys, jadi dimasukin dulu. Oh, ini manual. Jadi kita masukin dulu. Oke, kita sudah lanjut nih guys. Ini dipotong dikit ya, soalnya kepanjangan. Ini langsung kita deketin nih. Di sini ya meterannya. Kan meteran sih jahitan. Agak lama ya video ini, soalnya kalau kita mau jahit-jahit di sesuatu itu susah dan tempat yang kita pakai syuting ini terlalu kecil. Oke guys. Satu, kasih lihat. Nah, tuh, yang tarik aja. Oke. Ini langsung 1, 2, 3 ya. 1, 2. Tunggu. Ya. 1, 2. Jangan miring, nggak usah miring. 1, Ya. 2, 3. Dah, lepas lagi. Ini suka lepas-lepas ya. Itu kenapa? Mungkin harus panjang atau diikat. Atau ininya loh. Oke, segini saja ya teman-teman. Ini udah cukup. Bekas benang-benang ini kita akan potong. Belum. Mana tadi? Mana tempatnya? Elisa nyamuk itu. Tutup dulu pintunya.